Salam amanginang selama hari Minggu madi hita. Tabuka ma per minggu ta perjulu mahita martang yang nahoho. Amin. Mari di mahita. Mari hide-hide guar ni debata ama, dohot guar ni anak nga Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni to di perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Songonodo di dok Tuhan Jehovah, juwon na maahu, jala alusaku maibana, saidong anakku do ibana juk pahagugutan, paduaw kudo ibana jala marmulia ibana bahenokku. Sai pamahapok kudo ibana sari matua mertua do nahudul di pangordingan ni natumi puli jalanamian di linggoman ni pargogo na suatu dosan nama doktu Jehovah haborusaku jala partano batu aku debataku marhaposat tuhoro ahu haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, asi maroham dihami halak naga leon. Di idaho nagogodo musunami, saitalu hami di bahen ala ni haga leon nami. Di baheni ubangido hami tuho, sai pargogoi jala pamonang mahami maraloho musui, marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari di mahita.
Tatangi homma patit ni debata ima nasian buku Pesalmen bidu 50 ayat 15. Jala jauh ma ahu jumpa di hari hagugutan asa hubalua ho asa dipuji ho ahu ido sahana tong rak magido go mahita mangido on debata. Amin. Mari di mahita. Tadopuri marusata tuado pandidebata tabau dubbe marohata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suatu dosan para siroha na sumuru amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak pardosa na dangolon rotu joloni habangsa habadiommi manopoti manganggukot dosa nami masay jot huarsahi hami ho marhite-hite pikiran duhut hata duhut pabahenan nami narwai dang hu hahulongi hami ho sian nasa roha nami duhut nasa ate-ate nami duhut nasa tudi nami duhut nasa gugu nami nang dongan nami dang dosun nasa dosu diri nami hubahek kami dibaheni tamado rimasanmu jala umum muhami tuha matean saliling nililing nai alai nama purus mahami nuaeng tu asini roham na godangi mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna sayurupi mahami paubahur rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham say pangulu hami dohut alani guarmu na badiai ali Tuhan saya si maroham dihami halak na dangolon amen. Baga-baga di debata taringot Tuhan sesandi dosata songonodo hata ni jahuba
unak ko mabiar ayahu do siduduhon ko nunga pola hujo guarmu ahu napunaho hasangapom ma di debata na di gijang. Amen. Mari de mahita. Epistel di Mingguta Sadarion ima nasian buku Matius bidu opat ayat sada sahatu ayat 10 sada tajahama marcika sori dungi ditogi hontot di ma Jesus tu halongonan asa diujuni si polisi ibana dungi dilapoton si pangujuni ima ibana ninnama molo tutuho anak ni debata dokma batuon gabe si panganon dungi ditugihon si polisi maibana tu hutana badiai di pajongjong maibana tu atas bagas joroi dunginin nama dokma ibana dunginin na Jesus mamado ibana doon didok surati dang jadi ujunanmu Tuhan debatam saluhut nai lehonok kudo tuho molo oloho marsob batuahu dungi ditadikon si polisi maibana jadi Roma aka pardisurko makobasi di ibana ido yang gosahatna martua manatu mangihon hata ni debata jala naupiosa. Amen. Cor estomihi.
Marede mahita. Tidak ko mahaborsiaw tayo songonan yang tidak ko ni dong atas aborsiaw di sandok urtibion rak mahita madok au borsia di au borsia di anak daripada Jehovah nasasadai iman itu pun di si Maria naga-gabi asiatun di perbadia andorang suatu Ido tuhata na tumaw na bernit di panguman di silatus na mata tarpanyang luibala di aw pinagsilang na tuwa-tuwan wadol kung di tanong na mula mangulo di ari patuluhod na manay pisungko na uhunok di siyam ni Libata Jehovah na manay pargo ko na suatu dosa ni di sima ibada pa mangulak suko tanong manguhumi harap na mangulo na mate aw porsean ito ni perbadia Jalarong sada huria labadia, huria do pada Kristen akan labadia. Doho dia sesani dosa, doho dia pakai nama namun susuk dia. Doho dia duluan masuk ke surga. Amin. Kor ina Selasa. Ina perempuan.
KBG ma titing ni Huriata. Huriani Tuata, KBG ma jolo titing na masa di Parminggota di Bagasan Saminggon, Minggu tanggal 22 Februari 2026. Nabar jolo Guarni Minggu. Guarni Minggu sadarion ima Minggu info kafit manang jowon nama ahu jadi alusaku maibana. Topik Minggu jonok do debata uju jauh ahu. Napaduawan ruas na tamba. Mamuka hari Minggu sadarion gabe ruas ni Huriata ma ima keluarga Joshua si Tanggang Nora Finkan Mariani Boru si Mamora rap dohot dua halak yang nak nasida bawa nasida pindah Huria si anak KPP Binjai Resort Binjai distrik 20 Tolu Binjai Langkat Nuaing tinggal di Jalan Setia Nusa perumahan Menara Utama Blok B10 nomor Tolu masuk gabe ruas ni Wek Pitu tatangnya koma asa gabe ruas na burju nasida di Huria tahun. Nah patoluhon pakobasion tu HKBP Jake dohot HKBP Bethesda. Di hari Minggu sadarion borhat do amang pandita Limdes Sinaga MDIF dohot calon pandita Daniel Ramos Sidebang STH makobasi parmingguon tu HKBP Jake. Inang Bibel Pro Lestari baru tambah SAG makobasi parminggon di HKBP Bethesda. Ngapopaton tender koster periode Maret 2026 1 Februari 2027. Mardobu nang merujung kontrak koster 1 bulan Januari 2026 nang salpu di Patupa Huriata do tender koster periode Maret 2026 1 Februari 2027. Ganuk nanaing mandohoti tenderi asa dihubungi maha parar tahun ni Huriata ni nomor 08 Sapulsada 75 Jala di Patupa do rapat tusude peserta dohot parar tahun sebelum pelaksanaan tender ima tata cara pelaksanaan mandohoti tender. Di Patupa mai di hari Minggu sadarion dung sipul parminggon harian maringanan di gedung sekolah minggu. Napalimahon bunga altar di hari Minggu sadarion di Patupa Paropuan Sian Weksia napaonopon inganan partangyangan Weksada hari Kamis 26 Februari 2026 di Bagasni keluarga Nyonya DT Sihombing NR Borositorus inganan Jalan Kutilang Sakti nomor 68 Wek 2 hari Rabu tanggal 25 Februari 2026 di Bagasni keluarga J. Sregar Erbor Sihombing inganan Jalan Raja Wali Sakti. Wek 3 hari Rabu 25 Februari 2026 di Bagasni keluarga Nyonya Sinaga Bor Sihombing inganan Perumahan Pancoran Mas Gang Trisan nomor 7. Wek 4 hari Rabu 25 Februari 2026 di Bagasni keluarga AI Leatemia JJ Bor Aritonang inganan Perumahan Karya Gading Permai Blok C nomor 12. Wek 5 hari Kamis 26 Februari 2026 di Bagasni keluarga J Simatupang Erbor Rutampu Bolon inganan Perumahan BRP Blok A nomor 40 Tulu. Wek 6 Kamis 26 Februari 2026 di Bagasni keluarga JM Nababan S Boru Purba inganan Jalan Bangau Sakti Gang Ocu Pondokan Piniel. Wek 7 Rabu 25 Februari 2026 di Bagasni keluarga SM Simanjuntak R Boru Gultom inganan Jalan Aspal nomor 7 Tampan Permai. Wek 8 hari Rabu 25 Februari 2026 di Bagasni keluarga TM Stompul H Boris Timorang inganan Jalan Wortel Perumahan Cemara Ratu Blok E nomor 1. Wek sia hari Rabu 25 Februari 2026 di Bagasni keluarga H Simanjuntak R Boris Regar inganan
Jalan Pendidikan Perumahan Karya Yepupa Indah, Blok E nomor 5, Purwodadi. Week 10 Kamis 26 Februari 2026 di Bagasni keluarga RMT Sitanggang, ES Boru Raja Guguk, Inganan Perumahan GTM, Blok L nomor 60. Week 11 Kamis 26 Februari 2026 di Bagasni keluarga DJ Lumbat Tobing, Borus Pahutar, Inganan Perumahan Resti Geraha 2 Blok F nomor 7. Nomor 7 Tikting Parhepengon. Posisi Parhepengon ni Tikting di mingguan 22 Februari 2026 nabar jolo Kasuria godangna 130 juta 543.287 rupiah. Napa duahon kas pembangunan godangna 110 juta 150.657 rupiah. Kas pusat manang sentralisasi nunga ditransfer godangna 15.700.100 rupiah. Napa paton kas transitori godangna 10.020.000 rupiah. Napa waluhon ulang tahun Uriani HKBP Raja Wali Pasaton selamat ulang tahun matuhamu ruas di Huriata nang naso ruas dope nama ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan mulai tanggal 10 satu tanggal 22 Februari 2026 di Arisa Darion. Saya di leon tu hata ma di hamu hahi pason dohot gajang ni umur. Hata ni di bata tu nama ulang tahun. Saya paboto kamu ma do tu au dalan hangoluan. Sun malas ni roha di adupan ni bohim. Aka hasudungan ni roha masa di siamon muna saliling-lilingna tersurat di pasalmen 10 ayat 10 sada. Apar budi kata mauliate pasaton ni huriata do maulate tu sude ruas di huria nang naso ruas dope nang pasahaton pelian siganop minggu berpuluhan dohot hamolateon song-songoni nang pelian bulanan manang pelian tahun dohot GTTR. Molo adong kekeliruan marang nahurang jelas di titingon, boy ma langsung dihubungi parhalado di konsistori. Songoni matikting di huriata di minggu sadarion saya tuhatana mga ramoti jalamas masuita. Oras. Kur Amagideon.
Rede mahita. Damene batana sumurung sian salhut na roha. Ima mangaramo tiate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Horas madita salut na manginang. Sehat dohita sudah manginang. Las dorohamuna. Tadan dilas nirohamuna jalang hamu majolo dongan muna nari siamu dok siap birang dokma selamat hari Minggu las dorohaku. Lau patugun las nirohota manginang nuaing tabege mahata ni bata naneng saur di tonga-tonga ni parmingguata. Na dibuat sian buku adung-adung bidu tolu ayat 40 sia rodi ayat 50 pitu hujahon ma tuhita salhutna songonon ma hata ni debata. Saya mabak-bak do ilu-ilu ni mataku dang marpas sadian dang marhasonangan. Pai mamanatap manonggoro jahu basian banua gijang. Mataku pahol sorohaku taringo tu salhut boru ni hutaku. Sai di paburu-buru musuku doau songon pidong soada paralaan. Nunga diredek pon nasidang ngoluku di bagasan godung. Lam ditopas sondope batu tuau. Nunga pola disalpui aik uluku pola hudok tosma anon hosaki. Jadi upa juju maguar mua ali Jahoba sian godung apalah nabagasi di tangyon hodo suaraku unang tumpadau pinggolmu sian hoi-hoiku dohot sian angguk-angguki jonok doho diari ujuna jojo wau tuho nimudo unang ho mabiar ido yanggo sahadna. Uriana hina holongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus adorang satu hitahata di bata parjolo sahali upata dahon madiri nami hami padita neti dui Roma boru pasaribu dainang pangitubu boru tarigan hobar tu SK nanang hujalo hami sian pucu pimpinan HKBP nuai marhobas mahami di Huria HKBP Bethesda Resort Rajawali. Salelengon marhobas dohami tu mahasiswa na adong di Jatinangor na nihobasan ni HKBP Bandung Resort Bandung Marta Dinata. Songon lima parsita dan singkat siap kami nuaing masuk mahita tuhata ni dibata. Huriana hinaholongan di bagasan gorni Tuhan Yesus Kristus piga tahun na salpu adong dosada film na macai menarik godang halak menonton jala godang do halak na tumatangis menonton filmi ala dihilala relate do filmi mar partalian do carita ni filmi
dohot na masa di bagasan ngoluna. Ahama filmi, judulna ngeri-ngeri sedap. Rahitape manotondo amangina. Macai tabodo ekelta di bona ni filmi alai di ujung dapot tama masalah. Di dok boru nama tu akka itona aladang hamu makilala gabe anak boru di tonga-tonga ni keluarga tahun. Jadi godang halak merasa itu memang benar terjadi dalam kehidupan kami, terutama keluarga Batak. Banyak sekali keluarga-keluarga Batak yang sibuk membicarakan pencapaian-pencapaian dan harapan kepada anak laki-laki, sehingga kerap lupa kepada posisi anak perempuan. Amanginang film do nahu cari tahun oda dan kisah pribadi. Jadi tiki godang halak manoton filmi, godang do halak tu matangis, godang halak tari luilu ala relate, ala marhonaan tu diri nasa diri. Amanginang dang apalah carita ni filmi narekod di hita alai narekod ahado alana hita boy tu matangis tari luilu di bagasan ngoluta. Akanatoras boy do tari luilu ala ni ianakonna. Misalnya lulus anakona apol, bangga naturasna, tangis maibana. Alai boydo molo putus sekolah ya nakona, gabe tangis tong naturasna alaha, ala kecewa do rohana. Godang musai halak na tangis ditiki manesa hasalaanna. Marsi tutu ibana minta maaf HP marsogok nai ngamuse diulahon hasalanai. Godang tahe amanginang alasan-alasan hita boy tangis di bagasan ngoluta. Alai suku-sukun madi hita amanginang heado hita tangis di adopan ni debata. Heado maraburan iluta tiki martangiang atik natasipan do terus di bagasan rohata. Atik namaila do hita terus. Atik na merasa do hita dang rikoti nang pandita. Manang adong dora di hita namandok sopola tangis tiki martangiang inang aidang mulau ni ruas HKBP songoni. Akana asingido say tangis-tangis tiki martangiang. Amang inang buriana hinaholongan di bagasan guarnito ata Yesus Kristus. Nuaing berengot tama di bona ni minggu prapaskah hata ni debata nama makulingi hita ima adung-adung angguk-angguk ilu-ilu tangis ni sahala panurirang diadopan ni debata. Alani i parjolo sahali ditogi hondo hita marnida jala memvalidasi ganup ilu nataruse diadopan ni debata. Songon ilu ni panurirang Jeremia. Adong do pilihan na asing na boy diulahon Jeremia amanginang. Boy do ibana muru. Boy do sa sitong na rimas panurirang Jeremia. Boy do ibana maninggal hon bangsoy. Boy do ibana lepas tangan. Alay tiki masa hasusaane. Ro tuntutan dohot tekanan dipilit ibana do tangis di hadapan ni debata. Yeremia tidak berusaha sok kuat di depan Tuhan. Yeremia tidak berusaha sok tegar di hadapan Tuhan. Yeremia tidak mengatakan all is well Tuhan ketika dirinya pun penuh dengan tuntutan. Yeremia tidak mengatakan I'm okay, I'm fine, gue cana Tuhan. Songona di TikTok-TikToki. Dia tidak mengadopsi pemikiran bahwa laki-laki tidak boleh menangis. Yeremia tidak takut dikatakan cengeng. Yeremia tidak malu. Apa yang dia pilih? Yeremia memilih jujur di hadapan Tuhan. Jeremia sada panurirang na dipilih debata sada bawa tangis di hadapan di debata.
Siala dihilala ibana dihilala Jeremia do ilu dang tadani hagaleon. Yeremia benar-benar memahami. Yeremia benar-benar meyakini bahwa air mata bukan tanda kelemahan. Yeremia mempersilahkan air matanya luruh agar mental dan imannya tidak jatuh. Yeremia menyadari, Yeremia meyakini bahwa air mata bukan tanda kelemahan. Yeremia mempersilahkan air matanya luruh, yang penting mental dan imannya tidak menjadi jatuh. Hari-hari ini Amanginang, ada banyak di antara kita yang memilih terlihat tegar. Ada banyak di antara kita yang memilih harus selalu senyum, harus selalu kuat, nggak boleh menangis. Alai di bagasan rohata, banyak kepahitan, banyak kesedihan yang justru merusak kedekatan dan keintiman kepada Tuhan. Amanginang, Uriana hina holongan di bagasan guarni Tuata Yesus Kristus. Ditiki masa hasusaan. Tiki ro parukilon. Tiki adong tekanan nang tuntutan. Tangis tarilu diadopan di debata. Boido gabe sada solusi. Laho paneakon pasonakon pakilalaan. Alih-alih membuka HP ya Manginang. Alih-alih pencet live TikTok, live Facebook, nangis menceritakan apa yang terjadi kepada netizen. Moloi taulahon, memang dapot tado simpati alai sautik. Godangando dapot ta kritik. Songon panurirang Jeremia natangis tarilu-ilu diadopan di debata. Dang adong biar Amanginang, dang adong ila, dang adong beban laho diuhumi, dang bobonosan ibana ala naing dikritisi, justru dapotan hasonangan nang labas niroha. Jalana pasti Amanginang, tangis tarilu-ilu diadopan ni debata, tangis tiki martangian, dang mangalaosi tradisi manang aturan peraturan di HKBP. Dang adong dope di suraton, di sada pe dokumen HKBP namandok molo tangis sada ruas tiki martangiang gabe di RPP. Alani iya Manginang, tangis tarilu-ilu diadopan di debata songon panurirang Jeremia. Boido gabe sada solusi, sada pilihan tuhita, laho paneakon, pasonakon, pakilalaata. Uriana hina holongan di bagasan Kristus Yesus Tuhan ahado alana tangis tarilu-ilu Jeremia diadopan di debata. Nang mangulahon dosa do, nang mangulahon hasalaan do, nang mangalau sipatik do panurirang ni debatai, alusna dang Manginang. Dang alani dirina sadiri ibana tumatangis, alai alani dosa, alai alani pangalauskion, alai alana masa di tonga-tonga ni bangsa Israel. Kota Jerusalem namar halubian, nama caigopisian nuaing digoki hasesega dohot parukilon. Seperti burung mereka diburu tanpa sebab, mereka dianiaya, dicampakkan, dilemparkan ke dalam lubang yang dalam. Kesusahan dan serangan para musuh seperti banjir yang akan menenggelamkan sampai mereka berpikir ini adalah waktu bagiku untuk mati. Dang dapot nasi dabe hadumaon, dang dapot nasi dabe hadameon, dang dapot nasi dabe hasonangan di tonga-tonga ni kota Jerusalem. Jala na paling memben hacit rohani Jeremia ima identitas
dohot partalian ni bangso Israel tu debata ngaga besega gotap ima dinap topas bagas joro ni debata. Apa yang tadinya diagung-agungkan, apa yang tadinya mereka banggakan, tapi hari ini di hadapan matanya hanya tinggal puing-puing dan kenangan. Rasanya tidak akan ada lagi harapan untuk masa depan. Rasanya mereka kehilangan pegangan. Mereka kehilangan identitas dan jati diri. Mereka tersisihkan. Mereka terbuang. Mereka terabaikan. Ahadu alana manginang. Dang alani rimas ni debata. Alani dosa nasida sadiri. Marni daun mamanginang. Didog Jeremia diturpukta sadarion say mabakbak do ilu-ilu ni mataku. Dang marpasadian dang marhasonangan. Dang ilu sabor ngino namanginang alay ilu naso marpasadian. Dalam keadaan yang rumit, dalam keadaan yang sulit, tentu Yeremia mulai merasakan sakit. Untuk apa Yeremia harus melakukan sedemikian rupa? Untuk apa Yeremia harus nangis untuk kesalahan yang tidak dia perbuat? Molohita sonari si Jeremia ngahatop hita mangalusi dang olo susah awinang alani halak na asing. Apalayan ako kupe upalosinang lok disi lok dibuat dalam nainang. Dang olo susah, dang olo tangis, dang olo marsahit. Alani hasalaon naso ulahon. Tohodoi manang tohohian namanginang. Tohodoi yamanginang. Molodang toho yamanginang. Adong masa ada suku-sukun muse siap kami. Apakah kita pernah menangis di hadapan Tuhan? Apakah kita pernah meneteskan air mata kepada Tuhan karena kesalahan, karena pelanggaran yang dilakukan oleh orang lain? Molotoho hea taulahon panurirang Jeremia naing pabotohon tuhita sadarion ilu nang angguk-angguk boido gabe simbol boido gabe tada ni hapor siauta. Molo dang alani hapor siauna amanginang dang ulau ni si Jeremia martangiang tangis-tangis tarilu-ilu dia dopa ni debata alani hasalaan naso niulani tanganna. Amanginang huriana hinaholongan di bagasan guarni tuata Yesus Kristus di pajojo Jeremia do guarni debatasian godung na apala bagas. Godung na apala bagas na marlahapatan parniahapan si dangolon si taonon dohot parukilon na naung marhamu baon songon padelean songon tekanan songon dalan na naung tutup dang ngadong be jalan keluar dohot titik terang. Jadi dikitangi si Jeremia, apakah dia sudah menyerah? Ketika Yeremia sedang menangis berdoa kepada Tuhan, apakah dia sedang mengatakan Tuhan cukup aku akan tinggalkan bangsa ini? Alusna dang ina di bagasan rohani Jeremia. Gariada amanginang ditangis nang di jauh-jauh Jeremia tu debata gabe tubudo sada hapor siaun dohot pakirimon di bagasan dirina. Dia dopan ni debata argado ganuk ilu-ilu. Gariada ditangis nang jauh-jauh itu debata gabe tubuh hapor siaun jonok do debata tuhala na jauh-jauh tu ibana. Yeremia sedang menunjukkan dalam ratapan sekalipun tetap hidup pengharapan.
Yeremia menunjukkan dalam ratapan tetap hidup pengharapan. Dalam pengharapan inilah kemudian firman Tuhan tersampaikan yang menjadi puncak khotbah kita hari ini. Firman Tuhan mengatakan, jangan takut, unang ho mabiar. Huriana hina holongan di bagasan Guardi Tuata Yesus Kristus, adong masadah kisah naro sian naposo ni debata na burju makobasi di tonga-tonga ni Huria na Margoar William. Alai disadatiki songgop masahit tuibana nama caiposi jala ditiki na bersamaan marujung ngolu musema inatana. Secara manusia amanginang hidup William sudah seperti jatuh ke dalam lubang yang teramat dalam. Namun dalam titik terlemahnya itu, William justru menuliskan sebuah himne dengan judul Saya Mau Ikut Yesus. Himne ini lahir ketika William berada dalam jurang yang teramat dalam, bukan dalam keberhasilan dan puncak pelayanan. Himne ini menjadi seruan, menjadi harapan meski tengah dalam ratapan. Himne ini jugalah yang hari ini sering menjadi kekuatan kita dalam menghadapi berbagai pencobaan dan pergumulan. Saya mau ikut Yesus, saya mau ikut Yesus sampai selama-lamanya. Meskipun saya susah selama-lamanya. Amanginang rahita pesonari tongondo di bagasan godung na apala bagas. Rahita sonari tongondo di paburu-buru soada paralaan. Hita pera tongon di bagasan parukilon sahat tahilala on nama tikina. Ra dia pala tikion ngasega ngoluta. Dia pala tikion portibi mandok dang mungkin dangadong be harapan. Alai di minggu ta sadarion, di minggu info kafit di togi hondo hita asa jauh-jauh mahita tu debata na sai totong jonok jala satia manangihon. Jonok do debata jala satia manangion hita na jauh-jauh nang pengasega ngoluta. Jonok do debata jala satia manangion hita na jauh-jauh sian kegagalan na masa di bagasan ngoluta. Jonok do debata jala satia manangion hita na jauh-jauh sian keterbatasan dohot hahurangata. Jonok do debata jala satia manangion hita na jauh-jauh sian kemustahilan dan ketidakmungkinan. Jonok do debata jala satia do ibana manangion hita amangina na jauh-jauh sian ganup paruk kilota. Allah selalu dekat. Allah selalu mendengar kita yang berseru kepadanya. Dalam keterpurukan, dalam kekacauan, Tuhan setia mendengar kita yang berseru. Dalam keterpurukan, dalam kekacauan selalu ada harapan. Selalu ada Dia yang berkata, jangan takut. Amanginang Uriana hina holongan di bagasan Guardi Tuata Yesus Kristus.
Di minggu Infokapit Sadarion, minggu pamuhay prapaskah taboto, songon dia pe hacitna, songon dia pe bernitna, songon dia pe dok-dokna dalan salib na naing tadalani taboto, rap Tuhan Yesus Kristus do hita mangalaka. Tuhan Yesus dang holan mardida sian inganan na nasuntibo na sunbadiai. Alai Yesus Kristus mangalean diri nasadiri masuk tugodung na apala bagas. Diboto ibana do songon dia na diburu-buru. Diboto Tuhan Yesus do songon dia na dijehehon. Diboto Tuhan Yesus sadiri do ai ibana rabdo dohot hita disude si taunon. Songon dia pedok-dok na amangina. Songon dia pe hacitna, songon dia pe bernitna si taunok ta say jauh-jauh mahita tu ibana na say jonok, na say manangihon angguk-angguk ta. Jauh-jauh mahita tu ibana na mandok unang homa biar. Asa ahape na nau masa, asa ahape na tongon masa, asa ahape na naing masa. Say tang mahapor siauta mangalusi say ihutono kudo Jesus. Amen. Martangiang mahita. Mauliate di pasahat na sarohanami tuho ale Tuhan pardenggan basa. Diasi dohot holong ni roham na totong manjagai jalan marmudu-mudu ngolu nami. Di lehokot do tuhami tikin ang kesempatan boy marpungu pajupa. Dohot na huaholongi hami, boy hami marparsauran nauli dohot hatam. Tuhan debata, nunga saur hatam di tonga-tonga ni parpungan namin. Hatam namandok, say jonok doho, say satia doho, manangihon jauh-jauh namin. Alai di bagasan ngolu nami, say olo do hami merasa kuat, say olo do hami merasa tidak membutuhkan, say olo hami merasa mampu mengadopi sude paru kilon na masa di tonga-tonga ni ngolu nami. Alai dia palatikan alai Tuhan di bagasan uduk dot serep ni roha mangi do hami hagogoon nasyakoi. Asa marhite-hite alai Tuhan, say margogo hami mangalugahon parngoluan nami, songon dia pe ahanaboy masa di tonga-tonga nami, paru kilon hasusaan dohot ahape alai Tuhan. Ajari hami, asa say jauh-jauh tuguarmu nabadiai. Wale Tuhan namandok unang homa biar, asi roham alai Tuhan. Tuhami ruas ni huriam. Tuhan pardenggan basa. Dia palatikon martangyang dohami tu sude hami naboy ro marpungu dia palatikon. Pasu-pasu masalhut ama salhut ina songon natoras di tonga-tonga ni ganup keluarga. Gabe natoras dada na holan makatahon alai parjolo sahali mangulahon hatam di tonga-tonga ni parnguluan na. Pasu-pasu ganup keluarga Kristen ale Tuhan akan nanaung di pasadaho unang besirang ala ni ahape paru kilon naboy masa di tonga-tonga ni ngoluna. Tuhan pardenggan basa. Pasu-pasu nang sudeya nako nanaung di palumehoko tu ganup keluarga. Pasu-pasu tumbuh kembang na. Pasu-pasu parsikolaon nang perkuliahan na. Pasu-pasu nasidale Tuhan, asa gabe anak na hipas, anak na bahagia, anak sioloy ajar, tuna torasna tarlumo bima dia depan. Pasu-pasu sudena niulani tangan ni ruas muale Tuhan. Tabai tuna sida tiurne pacaria, samar hite-hite yale Tuhan. Martaba-taba silas ni roha ni ruas ni huriam. Nang martaba-taba masilas ni roha ni huriam. Tuhan debata pardenggan basa para si roha.
Parhatu tu hami do denggan ni basamna naun di patupaho di bagasan ngolu nami. Alai dia palatikyon ale Tuhan. Di bagasan serep ni roha hami mangelik tu adupanmu. Asi roham ale Tuhan. Tu ganuk keluarga na tongon do pe makirin di pasu-pasu parianak konon. Molo pedang ondo pe tikina. Lehon matu nasida nani hirin ni roha nasida ditiki halehetanna. Asi roham ale Tuhan. Porsea dohami. Ho debatana satia memasu-masu Abram dot Sarah. Hodo na satia mamasu-masu ganuk keluarga nasa totong makirin di parianak konon. Tuhan debata pardenggan basa satu kinai madomu sirang mahamisian bagas joromon mulak tu bagas nami ganuk jolwani laka nami saya jagai hami ali Tuhan asa saya sahat hami tu bagas nami di bagasan las ni rohana siakko mau liate ma di pasat nasa rohanami tuhale Tuhan pardenggan basa di bagasan gorne anakmu Tuhan Yesus Kristus martang yang hami tedupan. Amen. Marede mahita laus tapasat ma peliata. Ibu
Dodo haroroani saluhut si lehon-lehon na denggan dohot na sauli basa na mauliutus. Upasat hami masyana ni lehon mi tu hami pelen nami tuho. Sai jalo may gabewab na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramo tiasa huparasya kami pelenon. Pati pulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriang dohot di portidion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni sileong lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami mandok mau liate tuho. Mari hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai Roma harajaunmu, sa saut malomon ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hamuluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangabu. Di bagasan dame jalu hamuma pasu-pasu siang Tuhan debatan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ko. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasarhon madame na tutodit. Selamat hari Minggu Madi Tasalut.